Kenyatta rap abatagize mu mahugurwa kuba bisaba ubwitonzi n'ubushishozi muri iyi game. Wahama we. Bayikisi ko rukuzira ubwo bagira ngo ikintu cyo wagira washaye muri. Wagira muri gisasira. Cyo turutse we. Abayikira ko ndi kubona urugo baki. Wahama we wagira ngo ni ikigona kiri mu kirere cyo bave bajyana iyo musha. Undeberara. So ngamba ubwo nawe wazanye umugorera. Nari rero wima. Utugabo twinganzwa turacyabaho kweli. Ngo twinganzwa. Dandare. Bayano. Ongende mugabo w'inganzwa. Ikigabo urumva kuntu kiri gusura umwana neza. Usikaru wawe. Ntabwo ari gusa. Umwana ni wowe urabizi neza. Usura kubona tudasana wa mugabo. Ayo mwana nagaruwa. Atabu wanje serese habaye kubundi. Uri wowe nge mwifatira ariko mufasha ariko samba cyane yaremesha. Ariko ngira ute? Iwanyu bari yawe. Neza guki. Kusambana na karakaga kara hapo. Uvuze wiki kuko ni utari kubyemera kandi igendere. Uzashaka umuntu. None ova nyine ruga. Kanze ngubwire. Niyo mpamvu nicaye hano ndi kugira ngo umugore yagiye mu murima nanguze umuntu wambera zirufunguzo yarujyanye ndi yatetse ngo yagiye gukora iki gusambana. Mwe musenyaga ingo z'umuntu ntushaka kugenda. Sawa uri umuhundo ubwo bw'inganzwa bwahose. Mwe ndabazi musenyaga ingo z'abantu sha. Ndabazi. Kunyumvira ukuntu kiriya gihungu kije kiri kuvuyihwisa biriya bigambo ngo nyoko bamufasha ari gusambana ibyo bintu urabizi. Oya ibyo uko ndagara ibyo si ukumubeshera arata mwana wanjye si ukumubeshera ushakira muri cyongera kugarukana ejo bundi cyarabimbwiye ndi kurwana na nyoko sha ubu ushaka kumbwira ibintu bimeze nk'ibyo kigabo kivuye hano kiri kuvuga. Il est smart, il est beau. Il est très bien. Wawe harafunze ariko umugore wawe Ntabwo ari gusa. umubonye sari ndaoya nje ndamubonye ndakanye kandi ibyo kugenda ndamubonye Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye. umugore wawe sambana. Yes we. Niwe ariko gira ute ndamwiboneye aba nibo basenyagura uguru kumva nundi Oya ndamuga ejo bundi barabivuze ndandi kugwana na nyokosha si wananga ubisiku nonse sinakubabari narakubabari umugongo baraje bashyiremo n'imihini ndamubonye amagambo mwe muzamuru ndi kwiterera imbere wowe kuzuru kumbwira ngo ngengo umugore wanjye umubonye ari gusanga ariko urabizi gasambane n'agaca cyangwa usambane n'ingurube ganda ivanga uri umusambanya bayenje ubwo nje baye harama ahubwo ngubwira ganda tugiye kureba ndagutugiye kureba ntabwo ndikujya umugore wanjye ko yagiye mu murima upfunga uko ziri kuvuga nibi bano genda ndanduko babaye none utuma kumunda kwana n'umugore w'umuntu kundebera sawa none kanegendera ujya gukizaniwe ufite agateka ganda sawa ganda nyine genda sawa bafati biba kumunda suka jono mwana na chao akoze ikisika kandi namwe wasaga mugiye kumbwira amatandi to abandi bavuye hano bakize arabumuye babayiciro cy'imigani wa mwana wasangira bari kuvuga ubundi ngo ayo mutima ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power.